Abu do nena ko chirgal kerai tege en jaga kore mena bu, abu sanskriti enage kaji tene, chi abu do buru daru seba sara tan ko. Buru daru ge bu bonga, diri ge bu bonga, buru ge bu bonga. Chike jaga jaga buru nutum ko mena, buru nutum te bonga ko bonga ko. Koi abu china Kali ma, chiken ma kore kabu seba sara tan. Aling tising na jabu duku re, aling Isai dhorom re eska do kaling kaji. Chike je hatu disum bar rokom te bagara kana. Mendo hoban Diku dhorom, mendo hoban Isai dhorom. Na bari dhorom inkan dhorom tana, Adivasi ko asitto chaba te mena. Diku ko sadhyantra mena, chi mise te chaba butiya. Na Modi sorkar mene tana, chi Manmohan Singh somay te kaji, chi Adivasi ko do Diku ko, Hindu ko mente kaji tana. Ena ko chini no ko chirgele kere mara, ti urum beka. Ayu mede bu? China abu Hindu ko? Ka gecha? Akowa sadhyantra mena, mendo Hindu ko mendo ma sammelan taikena, biswa striya. Ar kon taikena ene ring etana. Ende ko elan se katada, chi Bharat mein koi Adivasi naam ka koi aadmi nahi hai mente ya. Er ko ol saparinga lakada. Imiteng re ko chaba kat buna. Chi Bharat re koi Adivasi nahi hai. To na ko lagaw kana, chilke te chaba kote mente. Elan do bu elan tada, chilke te bu chaba ko mente na ko elana. Na ko kurumutu kan. Na ko kaji tene chi Adivasi Hindu hain. Na YouTube kore bu search ya, Adivasi Hindu hain mente. Jodi search ya, name ente akore riyo. Nen dhorom, imiteng tabu ter habi jene, chi imiteng Angrej ko huju in. En ayar to min ka taikin, ayar juko thoda bahut taikin abu Kerala pa side re pura suruat Kerala pa side suru len taikin abu Bharat re do. Jharkhand do min ka taikina. Men chi imiteng Angrej ko huju ine, nen thare dharam sanskriti odo jitna bhi byabostha ko taikin, nena ko iring biring chaba taikina. Odo akowa dostur leka, akowa siya leka ko siya ket bu. Enta iten enta pura habi jene. Odo ako abu esu pura ko labo ket bu taikina. Chiki chi larai te kako daya bulo to. Larai te kako daya niko chilke te bu chaba ko mente, niko dhorom dostur bu chaba ya, chilke te kako chaba, chilke te abu dhorom kako ju mente ya. Angrej ko chi imiteng raj kako daya de, enda abu dhorom dostur kon eting taikina, bonga buru kon pe taikina, nena raput te budi ket taikina. Chilke te bu samjhawan ka. Bonga buru riya na sereng sera bu kaji ladai riya. Entar abu bonga buru ko pe lekate 1831-32 re ladai taikin Kol bidroh ladai. En chab kako dai jene, na Thomas huju in. Thomas Wilkinson. Aya waja te na Manki Munda byabostha re jo kanun bai kena Wilkinson rule, aya waja te bai kena. Jab kako dai jene do ni Thomas china chikre, esu chatur ho ni do tai kena do huju in do panja name tana, piche name tana. Te chilke te ale Angrej ko nimin shaktisali ho ko bam barud mena tan ho ko hara le mentia. Jab hatu hatu seno ene te lele tana. To dhorom dostur bonga buru eting es pure tai gal kana. Es pure gal pe tai kana miteng. Chanak chaba ho ko na tara tara bure ho kise gya ko sari ge miteng es pure eting tai kana. Enta ina chilke te rapudia mentia med ol ke te med kul keda ka ge nikur bonga buru pe nelka mena mentia akowa sayok ta kul keda bides. Nelka mena mentia. To ena china ko chike keda. Ka ge entar abu siya bu hating ya, abu siya lekate niku raput ko. Raput ke koro dabu bolo dai gya mentia. Sanam tising gen abu bai atu, Boroi bai atu. Sanam nen Boroi bai atu beta kan abu Adivasi haga ko. Ondo abu nen dunuk talamala re beta kan monde ko, ondo panchayat pratinidhi ko. Ondo abu bisheshkar abu Maskal News pe te beta kan abu Deogam babu tiking, ondo aking sath re beta kan juri king. Ondo ena ite sanam jete ge mena tan padbar kore mena tan sanam juri gati ko. Ondo samaj re aling denga tan juri ko. Sabin koge mara aling Pator Jongko Tiking tete sibil johar. Jagar neleka geya. Alege torang gari jente nimin gari le duri geya. Enaitin lelket bue jetre nimin gari bu dujin. Neleka doko meneya uri merom kera koge torang sasati kowa ko meneya, mendo abu ge tising do chilke te tising neleka sasati nite. Ya tising chilken holo kocho hobayan tege tising neleka bu holo kocho kana bu ge. Hoba dayu tising holo kocho hoba kan leka tege tising holo kocho jagar japagar oge hoban tana. Mar aloka bu mukunyo kan, jagar torang muched par mena. Aling erge torang muchedoa. Aling oge joka jagar redo ling na jiling or do. Ike taling te joka jagar lagi pela ka ling do ling jagar geya. Bugiwa? Ega. Na abu jagar le tai kina abu supure ko jagar kina abu na haturen budhijibi ko jagar adan ko, ondo diuri ko, ondo panchayat pratinidhi ko, ondo abu aling songre beta akan ko, ondo mukhi sab tikin jagar leda. Esu gonongan jagar ko bu jagar le tai kina. Esu bani teling ayum tan tai kina. Ondo hatu disum chilke tai kina ena ko jagarat bue. Okon okon jagar ko kako jagarat bue, ena koling jagare aling. Bugiwa? Iya. Iya. Rengge do rengge tinggi kan? Iya. Jagar jagar do neleka rengge o toto ge, nam ge. Mendo jagar bu ayumete dorkar ge. Abu na pangking kajilet taikena, che abu adibasi ko mentia. Sari ge abu do adibasi ko tana bu. Chilkete menere do saben bu chirgele tana, che abu do ma'anam tumba namaite nenta ar basakan wasinda ko. Okon ko ma'anam tumba namaite okon tar mena ko ini ko meta ko adibasi ko. Tega, Diku Bihari ko do etai tuju ken ko, Diku ko do. Okoni okon tar ma'anam tumba namana, nam bir, nam chara, nam tan dipilen, ini ge adibasi. Enda abu adibasi ko, kono bu menen tana, enda abu adibasi ko mendo culture mena, sanskriti mena. Abu esu benga mena. Sabin bu chirgele tana, chimiteng nam bir, nam chara, jata abu taiyene, ma'anam aminang tanre, en dipilen, okon tait ren taiyene, eta kuleo taikina, balu taikina, bingo taikina, marmaro taikina. En tait re abu adibasi ko chilke bu huju yene, enta aren bonga buru ko bu chirgel ke kowa, niku bu sab ke kowa ite inanga en tait kore do bu ma amin dai de. Saben bu adan. Adan ge da bu? Kowa ka bu adan. Jan hatum, jan jagam seno reyo, ayar te do eren garam bai sirim sabi yo, bonga buru kum chirgel ko, okon tar nage ira menai, okon tar dindi ira menai, okon tar chini menai. Nenam chirgel le nanga en jaga dum beta dai. Na atro inka mena okon okon jaga ko inta be'eo ka dorkara. Inta pisibo ka dorkara, inkan jaga ko nao ge mena. Inta be ke do nao go go inkan jaga ko mena esu jaga kore. Enda abu do nena ko chirgel kedai tege en jaga kore mena abu, abu sanskriti enage kaji tene, che abu do buru daru seba sara tan ko. Buru daru ge bu bonga, diri ge bu bonga, buru ge bu bonga. Chilke jaga jaga buru nutum ko mena, buru nutum te bonga ko bonga ko. Koi abu china kali ma chiken ma ko kabu seba sara tan. Aling tising na jabu duku re. Aling Isai dhorom re eska do kaling kaji. Chiki che hatu disum bar rokom te bagara kana. Mendo hobaen Diku dhorom. Mendo hobaen Isai dhorom. Na bari dhorom inkan dhorom tana adibasi ko asitto chaba tia mena. Aling sirf adibasi, Isai ko do kaling kaji sanango. Chiki che aling esu bani teling chirgele kede. Aling ena aling kaji bue. Alinga samaj re party kinai te maximum nena lo 23 sal ling hobaen. Aling 2010 re Kolancha sangre prakhand adhyaksh ling taikina. 2010 ite. Imite aling umar esu kom taikina. En chanam 2015 ite, 15 re Ho Samaj Mahasabha ling taijene. En adhyaksh ko bai ke linge. En chanam ondo abu ner 2020 re ondo adhyaksh ko bai ure ke linge. Aling re miu chirgel mena, 23 sal biter re, samaj re chilken holo kocho ko hoba kana mentia. Ro na jong re aling, Abu nenta eskar do kage, pura Bharat re Madhya Bharat li honor akada. Adivasi ko jodi bu kajiye, abu nenta eskar Adivasi ko bang ku jene. Pura Bharat re mena ko. Abu leka ge sanskriti dharam manating ten ko mena ko. Da ena mente aling tising bani teling kaji dai bue, che abu sanskriti abu dharam chilke te muched tana, chilke chike tana, es bani teling chirgel dai. Ena loka bu kaji kini huring lekan hon tising ale sumjo tana mentia. Suru suru aling en kaji alinge. Kag ni do bola tara hon. Kya jane man lekana. Ayar ayar. To jab jab aling kaji ko chirgel kada kage. On ja huring re, ayar gun mena mentia. Ena mente aling kaji sanangawa, che abu tege bu galidin ten leka kote, dhorom kote bu bodolen ten na, he. Ar to naling kaji bue. Che abu na andhvishwas re kono kaji, na sarkar andhvishwas upar esu pura party te chirgel tan geya. Sabse galti do abu galti tana. Nentar tana esu pura deño diuri ko mena bue. Ekal ka bu sumjao ka. Ayar chilke abu Adivasi samaj re chilke taikina, na enleka bano ena. Na sari kaji ler do inang kin kaji ler taikina abu dhorom bodol jan saheb tikin. Chi sari ge abu samaj re esu pure bagara, esu pure etka hobao tan geya. Ena chal kote ge dhorom te do ko seno tan na. Esu bani te chirgelo tan. Dewa ko rialing kaji let taikina, chi chena atorang galit hobao tana mente ana, he. Galit do ena hobao tana, na chilke jan hon reo chi, enga reo chi, apu reo chi, bude reo, jan rabang asu reo asu eche. Chauli jeng bulel ri. Berel malaria namakai. Chena chauli jeng bulel ri. Jab chauli jengem lel ri, sindurim lel ri, bonga do namo ge tabu. Endom bongai, simem bongai, sukurim bongai, meromem bongai. Mendo ali do enali kaji sanang ote sin nentare, sabse ayar te do honang, hospital seno ote, hospital it kam tiki otana re, ranu kam tiki otana, enchana bonga buru. Sari chi kage? Nen ghatna aling sath ruba kana. Aling esu garib parivar rin kin tene ling, aling oge. Aling esu bani tiri chirgele kede. Ayar ale chimiteng, ale kale sialen taikina, aling kaling sialen imiteng. Ale war dhim se bonga buru, dhim se bonga buru. Esu pure erngal bonga buru. To bonga buru neleka hoba tan karan tege, akun chena chike keda, ayo dhorma bodol kat taikina. Na aling sath ruba len ghatna ling kaji butana. Dhorma bodol keda pun. Chikan, Siwali dhorom chikana. Siwali dhorom sen keda. Siwali dhorom chilke sen keda. Aling esu katik ling asur gal jan. Ende kaji ko ale aturen koyo, chi goe sasa ringal ling, goe len barabar ling taikina. Engkali tanao jene chili tao jene, entar ke bayatan ko chi, mirgi rog chilke namaka ko chilke bati, engkali bati jen purli tar sanda ringal jena, pur goe sasa ringal jan ling. Chilke ko kaji ba kedai ko te chanam li sapating ure jena. En chana chimiteng ko lel nam uri keda kage apera er nelka bonga buru ko taikina pe nelkan tante yen. Chena thik ge, enal bage keda. To asli kaji do enali kaji sanang otan taikina li do ure keda. Chi ayar ale bonga buru karan tege le dhorom le bodol lena. Mendo chanap chimite li somjao yana. Kage nena ko ka galit dia mente. Jab eta dhorom seno tana. Enreo hasu tuku ba tana. Kage ale aro pe mena mente. Jab ena re aling research keda, chiling chanbin keda, china tana asli mente. Daling lele tana, eya, abu dhorom ga kon pe mena, en pe yo mena geya. Bano men kaji do bano ena. Abu dhorom re pe bano men kaji do kaling kaji tena na, he. Oro eta dhorom re pe bano ena kaling kaji tena. Sabin dhorom re pe do mena geya. Pe bano men kaji do bano ena. Mendo na pang kono ling kaji let taikina. Chi dewa diuri korea. En dipileng inka hobayan karan te ale dhorom le bodol keda. En chanam dhorom le bodol keda ola hasu duku jene. Enka hobayana. En chanam aling juka juka teling somjao yana chilke te hoba tana menteya. Endo ling lele tana uare joma nu ko tik teka hoba wa. Rahan pan sahan ko tik teka tai uare. So muskil menteya, nelkaro chilke menteya. Inka inka kote aling esu pure en dipileng chanpin kore aling diku kowa dhorom kore ling senlen taikina. asli chirgele lagid RSS re ling bolo len taikena, ale sini kore training ko ling idi led taikena. Onda ko Isai ko ako jo ko kaji tane, Isai re ako leke tane Raidih lekan jaga ko ling sena. Asliyat kya hai mente ya. Saben dhorom, saben lekana ling chanbin kede na jong re ling chirgele kede, asliyat china tana mente ya. Jana ka tana. Sapa suter, ondo joma nua kore jadi thik thak taine, endo hasu duk do banoe. Bonga hasu jaka kabu hasu e. Pura do rahan san kan pan karan hasu duk do upeno. Tale ina ko jab ling chirgel keda, endo imten bonga hasu ko ling chirgel keda, bonga hasu chilka hasu china chilka mente ya, bonga buru ko ling etoena. 21 din ling katab jana Golmunda re. 21 din. Ale enre maximum chhe saat block ten ko chi le katab len taikena Golmunda re. Abu inkan somjhao somjhao ko ol padhao ko le katab len taikena. Na jo ki abu lekin Joba Maji PM mena aking abu Chaki tiking, aking ale sat reking katab. Nando inkan inkan esu nutumen ho ko le katab len taikena. Manki ko man. Tar bonga buru, abu bonga buru le chirgel keda hakikat mein kya hai, kya nahi, power hai ya nahi, mente ako le chirgel keda sabena. En chana bai taling ho ko enaga ling kaji ko. Sabse ayar te am doctor wa sanam, en chana te bonga buru. Doctor wa kam bugino tana, en miten piche nam. Do ho ko aling na en chana ling kuli kowa, chi apeya chilke tepe dhorom pe bodolen tana? Kage bonga bonga tele laga chabayena, ete dhorom le bodolen tana. Ena gaben kaji leda? Aga? En sari kaji tana. Esu jaga kore inkan aling nela kada, soben ena kaji ye, bonga bonga tele laga chabayena. To nena galti do abu alo kabu etka alo kabu somjhao ka. Dewa ondo, diuri ko jai rioge. Na sumar dewa diuri ko chakat chaba kana kone. Ayar chilka bonga buru taikena lekana banoe. Okon katab re man mamaran ko ayar taikena cha, ina banoe. Ayar chilka taikena inka banoe na bilkul. Chilka ayar abu Dasai ko susun kore, biliki ko taikena, en biliki ko na mena. Ayar ko meneya, chi uli daru, bindi daru ko man montor te ko huchaya. Elka taikena chi kage? Mulge daru ko gosoya tan taikena. Ina ko na banoen. Ina re karan banoen te ado abu dewa deuri ko galti ge. Abu re okon seba sara chilke iting taikena, pe taikena. Ina ko abu te ulasur keda. Chilke kataben tia, chilke seba sara tia. Nua ke item bonga tarasingi. Ena item menamar ang chapang tur chapang re imam tan menamar kato. Sari chi kage? Kataba kananya menia? Dingem. Nua ke. Ena ite ko kage nina do abu chala, di yen do ko nui. Katab ria matlab ge ena tana, mochar ka tabe tia katab ko meta. Ka tabe tia, mochar. Ina ge katab do ko meta. Ora turuk ko mene, katab turuk bo mene ge cha? Turuk mele ro chikena? Jai lo ka japagar tia. Kuch kuch bonga buru mena geda. Abu re mena kuch kuch bonga buru re jai lo ka ko japagara. Ken marang bonga chikena kore mena chi bano ena. Tar tar ko marang bonga kore kako jagara eta kulo. Abu re ena ko taikena. Ena ko ring chaba kana. To nena ko karan te na dewa ko sari kako bonga nam daiye. Ude Mukhi king kaji led taikena, 10 jaga bonga ri 10 bonga nam. China 10 merom bongai, 10 sim kom bonga ko, eta eta. Sari do sari kaji samaj do abu ge bu bagadaye tana, bagadaye tana karan te eta dhorom te do ko seno tana. Nena re samarthan aling samarthan tana. Na, juka ayar te ling kaji le na bu sumjawan ka. China ling kaji le mar. Ayar te china dorkara, aspatal seno te dorkara. Kar do pisep de ayar te lele me china mena mentia. Pisep de lelo na barsin ko chakado tana. Abu desi re ranu tero ko tik ye supure na. Desi re ranu ko supure mena kana. Pisep man English me dero chakado. Eya. Inali kaji lena bani te buru te ke sabse ayar te do aspatal seno tia, re ranun tia. En chana te bonga buru pe do diane pe. Nelka jadi bu paiti ye, endo tora nelkan dharmatran likan mamla ko ka huju. Do nen kaji do nimiyong aling, ondo eta kaji ling kaji bu. Che abu dostur ja mente jadi dhorom bu bodol kiya, entorang china hobao? Kage. Ayar do dostur bu somjao le noka. Abu Ho dhorom dostur. Dhorom menler do abu edo. Na esu pura Ho ko tara kaku adan. धर्म क्या है? Dhorom menler china bu somjao? Mar okoy bu kaji? Kage, dastur alag cheez tene. Dhorom do dastur ko mene. Do alag alag cheez tene. Okoy bu kaji deye? Kage. Abu dostur re, pa bai meka. Okon cholon ko mena, okon bonga buru ko mena, nena bonga buru kete, okona raka chaka tia, nina ge dhorom do ko meta. Na chilka abu, jatar bonga buru kere, bugin bonga, ekan bonga do kage, na dani bonga do kage, he. Na chilka bisauli kore ya jatar rachata kore yo, inkan bonga ko bongaya. Inam dom matlab dhorom re kaji kere dom kete rame tia ge dhorom. Dom matlab do bonga buru itia. Dom okona bu mene acha dom. Dom mane do bonga buru. Bonga buru kete okona dom kete rame tia. Abu na barsing torang bano ane chimina kachir gelo na kon kon jaga kore do mena ge. Rame tia. Okona abu bakra kote ko ramem. Rame kita bonga kete. Jani jitani aloka jome ka mentia. Raka chaka tia ge dhorom do. Kolom kore jata kore. Am okonam bonga buru keda, ena bani te raka chaka tia, bani te raka rike tia. Ena ge dhorom do. Okona abu dostur mena, bonga buru ko. Nina ko bani raka chaka tia ge dhorom do. Eta diku kore inka ge mena. Diku kore ko menia, chi Iswar ka puja path ka aradhana. Aya seba sara tia, sing bonga, si Bhagwan seba sara tia ge dhorom do. Aya aradhana tia. Sabena re inka ge mena, diku re inka ge mena abu re. Dostur bu kaji ye, dostur do abu edo, mukhya char rup hating kena. Sabse pahle do abu jonom dostur. Chirgel tane do abu. Dostur pe na di bu tene. Dhorom pa do kage. Pahle china mena dostur re, jonom dostur. Jonom dostur chana china ujuwe? Andi dostur. Jonom hobayan re do ini andin giya. Disume vibrate giya. Enna do meta andi dostur. En chana china? Porob punai. Bina porob punai kam rasa masa kanai tanda chilkem gono yo. Awe mina porob punai dostur en chana do. Jo ki porob punai mukhya te char iye re hating kena. Sabse pahle china itum kuru abu do? Her mut te, her mut re in kabu kaji abu do hero tai tu mukhya ta do. Hero jom nama, enaite mage ba. Upuni ge mena mukhya ta do. Enaite kolom utani likana ko, ina ko do mena geya. Mendo mukhya ta char rup mena abu porob dostur do. Endo dostur api jong ling mutala. Sabse pahle ling kaji la jonom dostur en chanam, andi dostur en chanam, porob punai dostur. Last re mena gona dostur. Ne abu dostur ko do. Torang hamba am dhoromam bodol kere nam paiti? Ka paiti. Abu jonom dostur china mena, mamarang do abu do? Jonom dostur re? Tupunam te sabse mamarang mena. Abu er tupunam te system mena. Nena abu medo kiteb ola kana, ena bu chirgel daiye. Jukal ka eta pali kaji no le he. Abu dostur ria napang ko kaji den tai kena. Chi abu kuch likhit bano ena mentia. Iya sari ge likhit do bano ena. Mendo kuch Angrej ko chimiteng abu te ite ladai ken harao jana. Chikete la harao ena mentia chimiteng ko chanbin ke research kida. Inteng ko chirgel kat teke nikur bonga pe mena mentia. Endi pileng ako medo kiteb ko ola tu te kena. The Custom of the Singhbhum mente medo kiteb mena. English re, Angreji te. En kiteb bu padhar bani te bu chirgele. En ra marang bonga chilke ko bonga ye, china china abu bonga buru ko mena, er es bani te ko ola tuda Angrej ko. Abu re mena, ola kana mena es pure na. Te abu en na okone kaji dan taiken jonom dostur te area, ina ko en kiteb kore ola kana. Da abu en ena mena jonom dostur re tupunami tia. Ar tupunam do kore tupunami? Tata kore. Iya, dar ke. Iya. Tata kore, aya kore. Ua ono tata kore. Guyon redo jiye kore. Eya. Nena dostur redo ena mena, jiye ondo tata kore guna tukunam kona, he. Kume kore do ka. Uwa re kare, inga uwa par re chalawa. Aya ingate uwa par, cha ni par re. Neleka. Tupuna mena mente abu redo mena, okon uwa re na chilka abu kursinama mena geda. Kursinama re bu chirgel da, kursinama bai che. Tata te nutumo inka ge, aya nutumo inka ge. Ha? Iya. Ka ain do nen uwa ren hono cho tana nyendo. Chike chi tata nya nutum do ne tata ngondo saki kri ain dam tia. Mane parmana am da iye. Ena kanuni iye prodhan mena. Abu redo nena. Chike kursinama udu becha kage ni do nen nu ni tene ge. Ya mendo na sumai redo hero ko nutum chalaw kana. Akshay Kumar, aka Akshay. Selfa ko, Puja ko. Inka nutum ko mena geda? Sunita, Binita, Anita, chikan chikan thak. Phul Kumari ko mena geda. Mendo nina ko do abu ka tana. Tane enleka mena, jonm dostur redo. To nina ko abu dostur re mena, eta dostur tebu seno eno, eta dhorom tebu seno eno, endo nina ko bage meya. Chike eta redo bano ena nina do. En chanam Andi dostur re aling kaji bu. Andi dostur abu esu iting mena. Adivasi law mente kon kanun bai kene, ote se sambandhit. Enreho nena olangka kana. Abu do Diku Andi lika do bano ena. Ho Andi esu benga kiya. Abu redo ena niyam mena, chi jan kuyon re Andi jeno redo, ini kuwa uwa par re adhikar taine, enga uwa redo adhikar ka taine. Saben wadan geda. Diku kore do inka bano ena. Kuwa uwa par re adhikar taine, han par re adhikar taine. Ote bar par nam dei. Ako are 1856 re mendo kanun bai kene Hindu law mente. Ako ina teko guide otana. Abu do inka bano ena. Ako eto bu hatke mena. Am era nutum te ote kam kirin deiya. Iya. Ena mena. Na bu lel ko tan ge cha Diku ko. Okon nutum kote ko kiring kede kon kon jaga kore, era ko nutum kote. Okon musing ina sorkar idi chabaya. Idi ureya. Kanun kaji tene na do. Tene leka, Ho Andi tene leka mena. Eta rem seno yan redo ena adhikar tam chabawa. Ina sirf Ho re eskar mena. Ho re menle redo kaga Adivasi samaj re mena. Munde kore mena, Santal re mena. En chanam porob punai ria. Porob punai ria abu eta koite esu benga mena na, dostur ria bu kaji redo. Abu porob punai ria jab bu kajiye, to seba sara re kajiwa. Sabse marang seba sara do abu do ading ria seba sara. Abu do roa bu seba sara. Sabse marang kaji do. Sumjhaw tana bu? Ado nena ko Diku ko parmahan ringala kada, आत्मा कभी नहीं मरेगा mente, कभी मरता नहीं है mente. Jibon gojoa, roa do ka gojoa. Ena mente abu do roa bu seba sara. Nena bu sumjhaw ka? Roa re seba sara abu redo mena, ena mente ading re bu bongaye, chimar am ham ho dhum ho, ading talayan ham ho dhum ho ko mar, kaila kanyur me pre mar tising seba sara tatana mentia, ena bu kaji tene. Chike chen ham ho dhum ho, ar roa do ka goja kana cha. Abu ere Japan mena. Okon roa, che okon bure hore goja noa, en roa, etar ji roa re saru uren. Sakiri abu kaji taiken ge cha. Abu jom sutem mendo prokriya mena. Okon mandi bu bongaya, en mandi unang ina jumbui mandi ko meneya. En jumbui mandi kuyen jomeya. Jom sutem re okon prokriya mena. En jom sutem mandi chi miteng jome miteng kajiye. Mar ayar tatany neleka taikina, en tatany likani ge mar hubaoka mente kajiye. En lekani ge hobawa. Ata ine leka bir bir taiken, gungu ine leka bir bir taiken, ai lekani ge hobawa ka mente jadi kajiye, en lekani ge hobawa. Jadi en jom sutem mandi bani tem ising basang karnanga. Katab turuk te. Sama nika do kage. Jage mandi te ka chala cha. Mandi ko diyeng kum joma kaitem mandi, en mandi bonga mandi, mandi ro ka tona cha. Ena mena, mano men kaji kage. Ayara sumare kaji, kage ni do tata te lika lelo tana. Ni do jiye te lika lelo tana. Do sari ge. En Rowa ini Japan uren. Mendo nena eta samaj re bano ena. Rowa re seba sara. China eta samaj re ka din re ko bonga buru koa. Amo dumo ko. Kage. Do nena ge abu e porob punai dostur re, do har porob punai re jahan bonga kam bongai we. Mendo har ho dumo dum bongai ten ge. Sari chi kage? Sari ge. Eya. Ena ite do, ondo mora dostur china sare ena? Gono dostur. Ain lamba chauda kain kaji buj ke chi nena jadin jaga re dostur re munda mundi, tise ango re aibo re ka chaba. Mendo aling tar jaga re do mena ge mena de. Ango re aibo re ka chaba nam tutke tutke kaji tana gono dostur ya. Gono dostur abu e mena, pon patu tupang tia. Bo kandu pet kita. China mente? China mente? Nei patro sam tupana, ja patro sam tupana na. China mente? Ina ge bu kaji. Kage site ite ge nipa ite nipa te ko tupan tana ina mente. Dostur ge mina. China mente nipa te ko tupan ina kamu churgele ko. Iya. Sabena jadim kaji ye, endo enre handal mina. Ha? Ina ge thik kaji. Abena lekate re. Iya. Kaji ge kaji kene. Chi adivasi ko do en paite ko hujul na ko menia, kata chamara paite, bo kandu paite ko mene, ina mente re oge. To ondo mendo do abu kajin tantai, kajin tene bu, napang Ramesh tikin kaji la Uday tikin ho. Chi abu do praकृति का पुजारी है bu menia cha, sari ge. China mente men lear do, men gono dostur em lel de, soben dostur amang sala chapi daiye, chi sari ge abu pudugal chi prakriti lo tu sagai kin chikam tia. Do nen gono dostur ena bu chirgel daiye, chi abu nen ote disum chi miten bai pire jana. En dipilen jetna bhi diri ko sambir jene, chi sute jene, nipa tege goyona kana. Neka tege. Abu sigit ko bu lele acha. Sigit do nena, esu papari sigit do nena, he, nena kon diri, soya ya nai te sigit bai jene. Nena ko esu papari ringal tia. Nena ko soben nipa tege goyona kana. Abu menen tana buche. आदिवासी प्रकृति का पुजारी है, to nena ko karan tege abu nipa te bu tupan tana. Thik geda? Jahana lo tule malaya, enda abu prakriti pege senoa. China china ko kaji tene bu, mit pe lutur te aimo te mit pe lutur param ka param tan gicha? Ha? Kage tising pahli bar nenta abu jagar japagar tana, torang ero paimede nelkan jagar ko, mendo nen jagar ko molong ro tising saiti be te asu goroj mena. Nen jagar ko kabu saiti be jom tan leka tege abu tising bu badka tana, nepa terpan tana bu. Nina ge karan do. Aro dharmataran re kono kaji tana. Na pangai tu bu kaji tan dharmataran chi dhorom bodol re. Nena abu nenta reskar ka hoba tana. Asu jaga jaga re hoba tana. Nena re ene ena ge kamiya mena chi abu ho ko kabu jagruk ko tana, kabu sopom jawa tana, kabu dupu, kabu dup tene, kabu sopom jawa tana, ena karan te abu nelkan gadbadi ko hoba tana. Ondo, mendo enaling kaji bu, na pang nena ge bu jagar tana. Chi jamin tu okon musing dhorom bu bodol lena soben. Enre do abu adivasi ko okon asitwa mena. Nena chaba ona. Inang ge mising kaji let taikina. Chi bar rokom te ko chaba bu tene mentia. Mit te Isai ko, mit te Diku ko, Diku dhorom. Sabse laha do Diku ko katra do mena.